Nunarput sinnerlugu inuusuttut Arctic Winter Gamesimi peqataatitagut ujaminnattalereerput. Northwest Territoriesimi Arctic Winter Gamesertoqarnerani ilaatigut kalaallit nerrivimmi arsaartartui ingerlalluarput. Soorunami suli unammersuarneq naammassinngimmat kisianni angusarput ajunngitsorujussuuvoq massakkut. Qanoruup naalernerani Arctic Winter Gamesertoqarnerani inuusuttortatta angusarisaat pillugit nutaarsiassiissaagut, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni peqqinnissaqarfiit qarasaasiatigut atortorissaarutaasa ajutoornerat pissutaalluni peqqinnissaqarfimmi sulisut qarasaasiatik ullaaq iserfigisinnaasimanngilaat. Nakorsiartussaagaluillu nakorsiarsinnaasimanngillat. Nunatsinni peqqinnissaqarfiit qarasaasiatigut atortorissaarutaasa ajutoornerannut eqqugaasut ilagaat Peter Petersenip. Peter Petersenip nuak atoreerlugu anersaartorniarnini suli ajornartorsiutigigamiuk Qaqortumi nakorsamut misissortinniarluni ullaaq saaffiginnissuseqarsimagaluarpoq. Taava ullaaq ringattaaraluarama arfineq-pingasuninngaanniit qulit tungaanut. Nunatsinni peqqinnissaqarfiit qarasaasiatigut atortorissaarutaasa ajutoornerat pissutaalluni peqqinnissaqarfimmi sulisut qarasaasiatik ullaaq iserfigisinnaasimanngilai. Tamatuma kinguneranik nakorsiarniarlutik inniminniisimasut kikkuunersut nakorsiallu pillugit nalunaarsuiffiit journalit takuneqarsinnaasimanngillat. Peqqinnissaqarfimmilu qarasaasiut soorlu uku ammarneqarsinnaanngimmata aatsaat nukinginnartumik napparsimasimanermi nakorsiartoqartarnissaa nunap immikkoortuani nakorsap pisortaata Jesper Olsenip kaammattuutigaa. Taava computeri ajorsimagami tigusinnaannginnaminnga. Assut uggornarpoq. Nakorsiartorfimmullu ornigulluni saaffiginnikkami aqagu misissortikkiartoqqittariaqassaaq. Kisianni tassa oqarfigaanga aqagu aaversikkiartussassinga taqqumunga. Peqqinnissaqarfimmi qarasaasiakkut ajutoorneq pissutaalluni oqarasuaat atorlugu nakorsiarnissamut inniminniisoqarsinnaanngimmat ullumikkut misissortikkusuttut ornigullutik nakorsiarnissaanik kaammattorneqarput. Soorlu aamma qarasaasiakkut ajutoorneq pissutaalluni iisartakkanik aallartoqarsinnaanngitsoq peqqinnissaqarfimmi Qaqortumiittumi allagarsiinikkut ilisimatitsissut nivinngarneqarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Ulloqeqqatalu kingorna ajornartorsiutit aaqqinneqarsimapput. Tassa uani ulloqeqqata kingorna ima IT-gut qarasaasiagut tamarmik ingerlaqqilernikuupput aammalu e-mailit atuutileqqillutik. Tassa sineriak tamarmi aaqqippoq ulloqeqqata kingorna. Peqqinnissaqarfimmilu qarasaasiakkut ajutoortoqarnera Peter Petersenip aatsaat misigisaqarfigineqarpaa. Taava misigisaqarpunga. Aamma nakorsiakkulanni aamma aatsaat misigisaqarpunga. Aqagulu aatsaat nakorsiartariaqalersup ajornerulissanani neriuutiginertariaqarpaa. Neriuppunga navianartorsiukkulussananga. Sineriak tamakkingajallugu Tasiilaq Ittoqqortoormi illu minillugit peqqinnissaqarfinni qarasaasiatigut atortorissaarutit ajutooqqasimapput. Tamatumani peqqinnissaqarfimmi qarasaasiatigut nutarterinerit Tasiilaq Ittoqqortoormi illu minillugit manna tikillugu ingerlanneqarsimanerat pissutaavoq. Danmarkimi suliumajunnaarnersuaqalissagaluarpalluunniit Air Greenlandip timmisartuussineri ingerlatiinnarneqarsinnaassagunartut Sermitsiaq AG taama ullumi allappoq. Naalagaaffik sinnerlugu isumaqatiginninniartuusoq nutarsaanermut aqutsisoqarfiup Akademikernes Centralorganisationilu isumaqatiginninnialeruttorput. DM-imi silasiortut arlallit suliumajunnaartoqalissappat ilanngunneqannginnissaat ullumi anguniarneqassalluni. Tamanna anguneqassappat timmisartoqarfinni silassamik ilimasaarusiortarnerit attatiinnarneqassapput. Taamaalillunilu timmisartut nunatsinni timmisartoqarfinnut missinnaanissaat qulakkeerneqassalluni. Timmisartoqarfinnummi silassamik ilimasaaruteqanngippat nunatta iluani timmisartuussinerit tamavimmik unitsinneqartariaqalissapput. Assersuutigalugulu Københavnimiit Kangerlussuarmut timmisartuussisarnerit unitsinneqariaannaallutik. Danmarkimi pisortat suliffeqarfiutaanni sulisut aprilip sisamaaniit suliumajunnaariaannaapput, isumaqatiginninniarnerilli maanna ingerlasut apeqqutaallutik suliniuinnarnissaq marloriarluni ulluni 14-ini kinguartinneqarallarsinnaalluni. Naalagaaffik Danmarkimi kommunit regionillu tamarmik sulisut suliniuinnaarniarlutik imaluunniit suliniuinnaartunik apriilip qulinganiit mattusseriaannaanerarlutik aamma nalunaarutigereerpaat. Nunatsinni aalisarneq siuariartortoq Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisaataani erserpoq. Raajat, qalaallit, saarulliillu tunisat siorna piffissap taamaalineranut tunisanut naleqqiullugit amerleriarsimapput. Qalaallit 3100 tonsit siorna qaammatini siullerni marlunni tulaanneqarput. Ukioq mannalu 4400 tonsit tulaanneqarlutik. Tassa 1300 tonsinik amerleriarsimallutik. Raajat tulaanneqartut aamma amerleriarput. Siornamut naleqqiullugit 1300 tonsinik amerleriarmata. Saarulliit tulaanneqartut 300 tonsinik amerleriarput. Arctic Circle Race-ip 22-assaat aqagu ullaakkut aallartissaaq. Peqataasussallu 107 Sisimiunut ullumi tikeraleruttorput aaqqissuisullu unammisitsinissaminnut piareerluinnalerput. Campip inissinnissaa piareerluinnalersoq sisorarfissaq isumannaatsuunersoq misissorneqaqqammersoq siulittaasup Jens Claus Lennartip oqaatigaa. Nunani allaniit 14-ineersut ulluni pingasuni sisorratissapput, ilai 160 kilometerisut, ilaallu 100 kilometerisut isorartutigisumik sisorratissallutik. Nunatsinni inissiat nunatta silaannaanut atoruminaassinnaasartumut tulluarsarneqarsimasut sanaartorneqalernissaat anguniarlugu ilisimatuut misissuisussanngorput. Tamanna Danmarks Tekniske Universitet Instituttimi DTU Bygimiit allaaserineqarpoq. Nunatsinni inissiat assigiiaarnerat pissutaalluni ilisimatuussutsikkut misissorneqarnissaat naleqquttuusoq DTU Bygimiit naliliipput. Inissiat qanoq sanaartorneqarsimanersut illuliortaaseq, illup iluani silaannaap qanoq innera najugaqartullu qanoq isumaqarnersut misissuinermi paasiniarneqassapput. Issittumilumi sanaartorneq unammilligassarpassuaqarpoq, ilaatigut anorersuartarnera masannartuliortarnera issisiutip allanngorarnerujussua kiisalu qaliarsuit apummiit sikumilluunniit qallerneqarsimatillugit innarlerneqarsinnaasarnerat. DTU Byg naapertorlugu Kalaallit Nunaanni inissiaqarfinni silaannaluttarnera ajornartorsiutaasorujussuuvoq. Ilisimatusarfik suleqatigalugu ukiuni sisamani ilisimatusarnissaq pilersaarutaavoq. Illut pillugit ilisimatusarnissaq Namminersorlutik Oqartussaniit Aningaasaateqarfinniit kommuniniillu 12,2 millioner koruunit aningaasaliiffigineqarpoq. Nunatsinni ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit imminnut pigisut peqatigiiffittaarput. Peqatigiiffik pilersinneqartoq taaguuserneqarsimavoq Isumassortit. Siulittaasunngorpoq angerlarsimaffik Pitumeersoq Iisaavaaq Petrussen, siulittaasup tulliatut Qaamasumeersoq Therkel Olsen Larsen. Peqatigiiffik angerlarsimaffinniit imminnut pigisuniit tallimaniit tunuliaqutaqarpoq. Isumassortillu suliaa siullertassaavoq politikerinut paasititsiniaanissat. Isumassortimi siulittaasoq Iisaavaaq Petrussen tamassa. Qujan. Isumassortip pilersinnissaa sooruna pisariaqalersimasoq? Tassa nalunaarusiamik pilersitsisoqarnikuugami taannalu aallaavigalugu uagutsinnut namminersortunut sunniuteqarlunnissaa, sunniuteqarnerlunnissaa aallaavigalugu taanna pilersittariaqarnikuuarput. Taanna nalunaarut ilaatigut imaqarami pisortat ingerlataanni soorlu ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit ingerlataanni. Tamakkua assigalugit sulisugut uagullu atorfeqartut assigiimmik akissaasersorneqalissasugut. Taannalu aallaavigalugu uagutsinnut sunniuteqarnerluttorujussuusinnaasoq takusinnaagatsigu taanna pilersipparput. Ilaatigut pisortat ingerlataanni tiguneqanngitsut tigusarpagut. Taavalu tamakkua meeqqat tigusartakkagut annertoorujussuarmik pisariaqartitsisuusarput. Tamakkulu aallaavigalugit sulisugut ataavartumik pikkorissartittuartarpagut. Tamakkulu soorunami pikkorissartitsinerit sulisutsinnut iluaqutaasartut akissarsianut aamma ajunngitsorsiassanik naleqartarput. Tassa una politikerinut attaveqarnissaq imaluunniit saqqummiussisarnissaq assinnut aamma siunertaavoq. Politikerini tusaaniarneqarsimannginnersi aamma eqqaallatsiarpat. Qanoruna tusaaniarneqarsimanngitsusi? Tassa una nalunaarut suliarineqalermat uagut namminersortut tusarniarneqarsimanngilagut. Taannalu inissaminiinngitsorujussuartut uagut isigaarput. Pissutigalugu uagut namminersortut aamma misilittagarsuarnik ulikkaaratta taassuma sullissinerup iluani. Taamaattumillu tusarniarneqarsimanissaq pisariaqarluinnartutut isigigaluarlutigu. Taava tusaaniarneqarussi arlaatigulluunniit tusaaniarneqanngikkussi meeraatissinnut qanoq sunniuteqarsinnaava? Una nalunaarut tassa atuutilereerpoq. Taannalu ajuusaarnartorujussuuvoq tassa imatut sunniuteqarsinnaagami, taanna attatiinnarneqassappat imatut kinguneqarsinnaavoq sulisut uagut sulisorisagut akissarsiamikkut appartussanngoruni soorunami uagutsinninngaanniit qimarrattussaapput. Sulisut tungaatigut ajornartorsiortorujussuanngussaagut. Aammalu taanna nalunaarut imatut ilaatigut imaqarpoq. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni najugaqartut tamarmik immikkut ineqartinneqalissasut. Taannaannarluni eqqarsaatigalugu imatut kinguneqassagami soorlu meeqqat tigummiartakkagut ilaatigut nukangasuusarput. Tamakkununngalu kisimiilluni ineeqqamiinnissaq ajornartorujussuusarluni kisimiinnissaminillu aamma tassami sapertut tigummiartarpagut. Aamma taanna eqqarsaatigiinnarlugu ila immikkut ineqartussaatitaaneq uagutsinnut sunniuteqarnerluttorujussuusussaavoq ilaatigut massakkut tigummiariikkagut uani peqatigiiffiliatsinninngaanniit tigummiakkagut meeqqat 15-it ikinnerunngitsut iperartariaqassagatsigu taakkulu sumut inissinneqarnissaat nalunarluinnaqqissaarlugu. Taamaalluni politikerinut apuussisalerniarpusi. Qujanarujussuaq takkussinnaagavit. Tjekkiami illoqarfiit pingaarnersaata Pragip ungasinngisaaniittumi Karlupina Vltavumi akuutissaliorfimmi annertuumik qaartoortoqarpoq. V době odstávky provozu při rozebírání konstrukce. Suliaqartoqannginnerani qaartoortoqarmat illorsuaq isasoorpoq. Qaartoqarneralu ikuallannermik kinguneqanngilaq. Inuit arfinillit ajoraluartumik toqupput, allallu marluk aqqunartiteqqangaatsiartut maannamut ilisimavarput. Qaartoorneq sumik aallaaveqarnersoq ilisimaneqanngikkallarpoq. Akuutissaliorfimmili tassani siullermeerluni qaartoortoqanngilaq, 2015-imimi aamma qaartoortoqarpoq, taamani inuit marluk ajunaarlutik. Frankrigip præsidenterisimasaa Nicolas Sarkozy aningaasanik peqquserlussimasutut pasineqalerpoq. Tamanna franskit tusaasiorfiisa Le Mondep Mediapartillu allaaseraat. Sarkozy sapaatip akunnerata uuma aallartinnerani tigusarineqarpoq. Peqquserlussimasinnaanera pillugu peqquserluttunut politiinit killissiorneqassalluni. Libyap kisermaassilluni aqutsisorisimasaaniit Muammar Gaddafimit 50 millioner euronik, tassa 372 millioner koruunit missaannik, qineqqusaarnissamut atatillugu aningaasanik peqquserlulluni taperneqarsimasutut maanna pasineqalerluni. Nicolas Sarkozy qineqqusaarutissanut tunngasunut politiinit siornatigut aamma killissiorneqareerpoq, pasilliutinullu atatillugu taamani pinngitsuunerarpoq. USA-mi præsidentiusimasoq Barack Obama New Zealandimut tikeraarpoq. Tikeraarneranilu ileqqutoqqat malillugit pogherimik taaneqartartumik tikilluaqquneqarpoq. Obamap tikeraarnermini New Zealandip ministeriunera Jacinda Ardern naapippaa. Ataatsimiinnermilu politikki eqqartorneqarsimasoq Ardernip oqaatigaa. Incredibly warm and Laid back and Inuk naapikkuminartorujussuuvoq eqqissisimasoq naleqqussapallallaaqqissorlu. Oqaloqatigiilluaqaagut. Politikki pillugu paasisaqarusuttorujussuusarama ataatsimeeqatigiinnerani soorunami atorluaapallappunga. Obama Singaporemeereerluni New Zealandimut ulluni pingasuni tikeraarpoq, kingornalu Australiamut Japanimullu angalassalluni. Massakkullu Arctic Winter Gamesimi unammisut qanoq angusaqarsimanerat takulaassavarput. Ullut unammiffiusut pingajuanni unamminnattaat agguataarnerat uani assimi takuneqarsinnaapput. Nunatsinniit Northwest Territoriesimi unammiuaarnernut peqataasut atagu takusaqarfigilaartigit. Arctic Winter Gamesimi ujaminnattut ilagaat Tony Fisker, taanna sisamanik kuultinnareersoq suleqatitta Simon Uldumip pingasunngormat apersorpaa. Tony, pilluarit. Qanoq ippa? Sakkortulaarippoq naggataavut. Suu, taaliuvoq. Tullia, suusua? Airplane. Aamma kuulti? Misilissuaatilik pitsaaffiginerpaannginnakku nalunarpoq. Iluatsitsilluarna. Suu, qujanaq. Ujaminnattut ilaat tassaapput Steffen Knulst, inuit pinnguaataanni pukusuk atorlugu noqqorunnermi aajuna bronzinnattoq. Sondre Slettemark sisoraaserluni ooqattaasarnermi 5 kilometerimi sølvinnattoq. Kiisalu Ajaana Rosing Kleemann snowboarderluni sangusaarnermi kuultinnattoq. Pilluarit. Qanoq ippa? Nuann. Allaniilaqqissappat? Aap. Suut? Kuultit. Qassit? Pingasut. Qaqugu unammeqqissavit? Aqagu. Iluatsitsilluarina. Qujanaq. Maannamut angusarineqartut Kalaallit Nunaanni timersoqatigiit kattuffiannit nuannaarutigineqarpoq. 2016 nallersuukkaanni, 2016-imi 81-ini medaljinnannikuuvugut. Taava massakkut soorunami suli unammersuarneq naammassinngimmat kisianni angusarput ajunngitsorujussuuvoq massakkut. Nerrivimmi arsaarartartut unammilluarnermikkut ujammit arfineq-marluk pissarsiarinissaannut qulakkeereersimanerarpaa, allallumi aamma neriuuteqarfigilluarneqarput. Taavalu aamma badmintonertartut aamma taamatut. Taavalu minnerunngitsumik aamma futsalertartut isikkamik arsaattartut aamma taakkua ilimanartorujussuupput medaljinnannissaat. Ujakkaartartullumi aamma neriuuteqarfigilluarneqarput. Ujakkaartartuninngaanniit ima tallimanngorpat aamma sprinti aamma neriuutigaarput aamma tassani aamma kuultinnaqqikkumaartut ukiut marluk matuma siorna angusatsitut. Arctic Winter Gamesimi angusat nittartakkami AWG 2018 naggat org-imi takuneqarsinnaapput. Inatsisartunut qinersinissaq ullulerneqareermat qineqqusaartut sassallattaalereerput. KNR-lu TV-kkut raatiukkullu qineqqusaartitsinissaminut aamma piareersaleruttorpoq. Pisarneq malillugu KNR tusagassiortuminik illoqarfinnut angalatitsissaaq. Inatsisartullu qineqqusaartut Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu oqallitsinneqassapput. Oqallitsinneqarnerallu TV-kkut raatiukkullu nuna tamakkerlugu malinnaavigineqarsinnaapput. Herudover vil der være nogle ting. Sammisat tunngavigalugit oqallitsitsisoqassaaq, qineqqusaartitsinermi nunatsinni unammilligassat assigiinngitsut sammineqassallutik. Soorlu meeqqat atugaat, meeqqat atuarfii, namminiilivinnissarlu sammineqassapput. Immikkut ilisimasallit aamma oqallitsinneqartassapput, allanittaaq aamma aallakaatitaqartassalluta. Isumaqarpugut pilersaarut pitsaasuusoq pissanganartuusorlu. Inuiaqatigiit kikkunnik Inatsisartuniitsikkumasaminnik silatuumik isummersinnaaniassammata ilisimasassaannik tuniorissavagut. KNR qineqqusaartitsigaangami qallunaatut kalaallisullu immikkut qineqqusaartitsisaraluarpoq. Massakkulli allaanerusumik periuseqassapput. Befolkningen kan komme og stille deres spørgsmål. Inuit takkullutik apeqqutigerusutaminnik kalaallisut qallunaatulluunniit aperisinnaassapput. Politikerit kalaallisut qallunaatulluunniit oqaatsit atorusutatik atorlugit oqalussapput. Oqaatigineqartut tamarmik toqqaannartumik nutserneqartassapput, tamanna nutserisutta pikkorissut isumagissavaat. Qallunaatut oqaatigineqartut kalaallisut nutserneqassapput, kalaallisullu oqaatigineqartut qallunaatut nutserneqassallutik. Taamaaliorpugut peqqutit assigiinngitsut peqqutigalugit, ilaatigut sineriammi politikerit oqaatiginiakkatik qallunaatut eqqorluartumik oqaatigisinnaasanngimmatigit. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut, eqqaamallugu KNR.gl-imi nutaarsiassaatigut allat aamma atuarneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.